Wetu. Egome. Nagenda kwibariza akantu. Aho wawe. Je nitwa Kida Kidayimoni, undevye ubona nzova mwiki? Giki Kidayimoni? Niryo zina ryanje wetu. Wewe ni utahebura urumogi, bizorangira ubaye nka Demana. Mahoro y'Imana baye nawe wetu. Nawe mwigisha. Umeze neza ga wetu? Yego, nimpore. Abantu ko barankurikirana, jewe Kida Kidayimoni, Kidaji n'andi mazina menshi atandukanye banyita, barantumye ati: "Kida, genda utubarize wetu hano bino bibazo." Egome. Babaza benshi bati: "None wetu n'umusore canke n'umutama?" Jenda umutama. Uri umutama? Egome. Bakaba bashaka no kumenya: none wetu warafise umuryango? Umuryango n'abemera Imana bakagambukira n'Uhoraho niwo muryango wanje. Yetu rero nta mugore afise? Ekaye. None wetu warihebeye Imana nyene, nta mugore ushaka, ntushaka no kurongora? Aha je namaze kwihebera Imana, ndi muri wa muryango bizera ibyo abapatiri bizera. Egome. Mw'iyi minsi wetu abantu bakora gufata nka Yesu, bibaza bizera ko ushobora gukora ibitangaza ukarabavura bagakira n'abagwayi, nivyo koko? Oya, ntibanyizere ko ndi Yesu. Je ndi wetu. Yesu yubase izina ryiwe, nanje nkeneye kubaka izina ry'iwanje. Ego. Wetu, iyo ugiye mu makonseri atandukanye, ntibahora bagusaba ngo ubasengere abantu? Naho ntawa ndi mu makonseri, ahandi hose mba ndi ndabasengera abantu, kandi ndasenga nizeye ko Mpwemu Yera ashobora kubidufashamwo agaca muri jewe. Ego. Wetu, nsabira no kubadukurikirana bagende kumforowinga. Bantu muko murakurikirana Jafari TV, Kida Mama Kida. Kidayimoni. Dayimoni to ibyo mvuze sibyo, Kida gusa mumusapotinge, mumusabone, mugire partage, muce mwandika muri commentaire ati aho Aho wawa. Amahoro y'Imana bane nawe. Aho wawa. Amakuru y'umugore wawe? Ameze neza, umutamakazi wanje, umutambukanyi wanje. Narakubuza kunywa urumogi. Ntabwo nigeze nywa wetu. We muhungu, kunywa ibiyobyabwenge ni bibi, urabizi ibyo byo? Ndabizi, niyo mpamvu ntigera ndabifata wetu. Ku munsi urasenga kweri? Ndasenga cyane gatatu. Ni gisabisho ukunda gusenga gusumba ibindi byose? Ngira mfungure. Aho wawa, kurya gusa? Ngire ndyame, iyo mvyutse, iyo ngorobeje. Ndakumbuye kubona ya ntambo yawe mu mutwe. She she she. Ngira urakoresha ingufu nyinshi mu izosi. Iyo ubyiganye uja kuvurwa muri clinique la Colombe cyangwa ukavurirwa ku Mutanganoro, hari ibitaro bivura neza, cyangwa iyo yiganye ukabishobora uvurwa kuri hôpital militaire. Iyo uvunika izosi ukavunika n'umugongo. Iyo ntambo yawe rero nagenda gusaba uzojane mu rusengero witambira Imana, vyonjohera cyane. Nama ndabikora wetu. Genda guhera ubu rero wigisha amahanga ko dukwiye gutambira Imana. Amahoro y'Imana bane nawe. Nuko wawa. Aho wawa. Kubera iki Dera Jafari the Monster mw'iyi minsi atariko arakora video zo gukarira abasani nkuko yabakarira kera? Hahomvye iki? Nakubwiye ati ubu je ndiko ndakurikirana umuryango wanje, mperuka kwibaruka, mfise umukobwa witwa Jafarine n'umudamu wanje. Usakasa mutu ubona bamwiswe Jafari nazo hava nk'urumogi nkasi. Abaje nta rumogi, kandi ivyo man je byose ndabikunda. Shinga amateka Jafari the Monster. Mugabo yayigeze gusara. Mugo narakize. Kubera iki wise umushinga amateka? Kwa umuziki w'u Burundi. Wise umushinga amateka umuziki w'u Burundi? Hapana, muri politiki. Aho ni mu muziki. None ko ibiti ari vyinshi, wahisemo igiti c'umushinga amateka, utahisemo kuba umusiti w'umuziki mu Burundi cyangwa umuzamu? Ki abakunzi bawe muri rusange? Iyi mihimbiri uyihaye umwanya, iyi mishenzi iyo uyihaye umwanya, ukayiha umwaca, ubona umengo murangana bro. Je nitungana, urabizi. Ubundi umujournaliste kandi. Biragusha kugira je unande nkorazi vyanakugoye. None vyangoye? Je mba nzi yuko uje kumbaza ibintu vy'akamaro, uje kumbaza ibintu vyo gusara, ukambara ngo ni gute nise umushinga amateka. Byose barakeneye kubimenya abakunzi bawe, kuko je sinituma, erega umujournaliste nico abereyeho. Muta, jewe nta mpamvu yo kwivuga, jewe kwivuga vyara muta narabirenganye, nta mpamvu yo kwivuga ico ndi. Abanzi baranza, batanzi nabo bazomenya kuko isi irigisha, murabizi. Uyu munsi Jafari the Monster karuteguriye iki? Ariko aduteguriye iki gishasha, ko tubona umenga strategy ziwe zose zahetse? The Monster vuba aragarutse, gusa muno mwanya urazi ko mperuka kwibaruka. Mperuka Wibarutse cyangwa madamu wawe yibarutse? Madame, ko ntiyari kuyibaruka atari je nayimuteye. Urumva? Vuba rero ndagarutse mugore ko ndakusanya ibintu vy'umwana, murabizi ko urugo ruragoye, ariko ngire ngaruke muri game, kuko je sinshobora kuza mpromoka ntazi umuziki aho ugeze muno mwanya, kuko je ko ndiruka ni ration y'umwana. Turi kumwe n'umugore wa Jafari, Jafarine, Jafari ni Jafarine, ni umugore wa Jafari cyangwa umugore wa Jafari? Wa Jafari. Ni umugore wa Jafari. Ni gute umukobwa nkawe, mwiza nkawe, wemeye kuja ku kintu c'ikinywaro mu gihe hakirya? Tubwize ukuri. Jewe mfise ibintu namukundiye. Ivyo rero namukundiye nivyo mutazi. None nabakunzi ba Kida barakeneye kumenya ivyo bintu wakundiye Jafari, ukuntu abantu bose bamutera ivyatsi kangura urumogi ari ikintu kidafaditse. Urazi agaciro k'ikintu kamenya nyeneco. Rero je novuga ngo burya busazi mubona nyene, Niwe wakunze. burya busazi mubona nyene, mwe mubona ko ari ubusazi, ariko jewe mbona ko ari vyiza kuri jewe. Ubu umenga ni hit, ni sanka rero kuba asara kurya anya. Ba yasa nawe ukoresheje terme mbi, gusara. Nkaye nk'umuntu mukunze, bijya bintu agura, kubera ko utamuhanura, nta kintu bivuga ko urabirekerana kurya nyene? Jafari mu bisanzwe, kubera ndamufata jewe kuri jewe ndamufata nk'ikintu c'agaciro, ndamufata nk'umuntu nyene asha nyene, urumva, sinzi, papa wanje, ndamushira no mu gishingo ca mama wanje, c'est mama bien sûr. Kijya kintu yakoze ariko arasomana n'uwundi mukobwa kuri video, ukivuga ko iki nkawe uyu mugore wiwe? Oh, kijya kintu ba jewe novuga ngo ni money yo, ni kubera ko Abanyafrika tutaratahura kurondera amafaranga. Bijya bintu umuntu ashobora kubikora ariko ararondera iki? Amahera n'ubuzima. Yaratahuye wewe kuntu barondera ubuzima, parce que ni bake. Ashaza gukora ibintu biri bizarre kujyanye ngo nakarondera ubuzima. Noneho ko mwo musaba mwo mufata yivye, mwotuma tumaze gukora ibisutwa ku ntuze ku mbuga. Bon, ntabyo yakoze, gusa nyene yakoze akantu gashobora kubashitura kugira mubone yuko ari ivyo bintu bibi yakoze. Iyo usomye ama commentaires akunda kugutuka kuri Facebook page yiwawe, ntaco bikubwira? Sha, kuri jewe ntacyo bimbwira. Ntaco bikubwira kwe? Kubera abantu bo kuri Facebook bo ndabamenyereye, ndabazi, baratukana, même sinaje nyene bazoba batutse. Rero niyo mpamvu nta bwoba. Sawa, kugira dusezere, tubwire, wowe twaherutse nawe uri umunyamuziki uririmba ama concerts atandukanye, vyahereye he? Ivyo bintu bizosubira kuboneka kandi zobisubiramwo? Mbo ego cane, nzobisubiramo. Uzosubira kugaruka? Cane gose, ndindiriye igihe kigeze nzobisubiramo, nari nihaye ikiruhuko gitonya. Nawe uzoza ushitura watsa imiriro? Nzoza nje murambona. Kubera ko none winyegeje, kubera ko winyegeje igihe kinini cane gose mutigeze mwigaragaza, twagiye kumenya kuri umugore wa Jafar ari uko mwibarutse. Murabizi ko abantu ari babi mu buzima, abantu ni babi, hari abarozi, hariho abantu barogana, même si bakarogana umuvyeyi n'umwana bagiye kwibaruka, ugasanga barapfuye bose canke hapfuye umwe. Rero niyo mpamvu twinyegeje, he twarabinyegeje. Reka tugushimire, umugore wa Mosta. Umugore wa Mosta mwamwumvise, twari turi kumwe nanje Kida. Musige muforowinze, n'ubundi munsi nzakuvugisha. Wakoze kunyumviriza. Murakoze namwe. Ciao ciao.